Chingparpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen, amen. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, pini ke Hemphu Jisu Christ sining kachedamthu a-arni kethe si mondoli katalon katali lapen kachemathadam. Non pini aphan sonthom Bible kaporhi angdeng kangvaitang do. Aphrangsi akaporhi ke Ketoitang atum akam akitap, atheke angdengpi 1, angdengso 1 pen ha 11 ansi ilitum kaporhi. Lapen adunthu akaporhi ke Paul sangho kangthir Hebrew asor atum aphan ketok akido, angdengpi 9, angdengso 24 pen 28 an, lapen angdengpi 10, angdengso 19 pen 23 an alam. Lapen birta keme ke Luke ketok ateng Hemphu abirta keme, angdengpi 24, angdengso 46 pen 53 an alamsi ilitum kaporhi. La sonthom Bible kaporhi alam pangrompet pen penang an ilitum kelongdam alam do. Lahei alam le non ilitum chethan lonang. Aphrangsi alam ke lapuson lo. Luke kangthirsi Hemphu abirta keme Luke ketok ateng pu ilitum kipu akitap. Lapen Ketoitang atum akam akitap alangli Luke si ketok. Ketoitang atum akam akitap kecheng angkung alam, atheke kardom kachipi alam pen danglok Hemphu Jisu Christ sining kachedamthu alamsi ilitum aphan iketokpi. Lapen labangso angkung si pini arni ilitum kaporhi. Atheke angdengpi 1, angdengso 1 pen ha 11 an. Labangso angkung along Luke Theophil, atheke Theophilus pule hang ta choklo, alangliphan Hemphu Jisu Christ ke komat ma pu kethanji aphansi ketok. Lapen alangli laso alam kethan, Hemphu ke komat ma pu alam kethan, la Hemphu Jisu Christ sining kachedamthu alam pensi kapangcheng. Lasi halaso ahut lasonsi kacheplang putang. Hemphu Jisu Christ sangho atum aphan hirjume pilo, lapen alangli akaprek birta keme alam along ilitum kelongdam alam asonsi pirthe adang damnon, birta keme pachethangnon pu kadokave alam ningjedet aphi alangli ha sining chedamlo pu. Sining chedamlo. Anke hala sangho bang 11 atum lapen akaprek kekroi atum atheke Jisu asangho atum alanglitum ke udun phrongphrang si ha sining anat langdunbomlo. Jisu ke arlubom, arlubom, arlubomlo, anke theklongledetlo aphi anke. Bonta lahei hei atum abang ke u phrongphrang bom. Lasi halaso ahut pherangke banghini atum vanglo pu, alanglitum lahei hei amonit atum aphan arjulo. Ketoitang atum aphan arjulo. Sangho atum aphan arjulo. Kopisi nanglitum ke u phrongphrang bom lang ma? Choklo. Nanglitum keklem nangji akam cheklem pangchengnon. Karjong Kangthir aphan kachodengji aphan chesik chedangnon. Da, damnon. U phrongphrang ke chokchelo pu. Laso aphisi sangho atum ha Jerusalem kedam. To laso alamsi ilitum kaporhi. Anke hala Paul Hebrew asor atum aphan ketok akido along la ethe thini alam ilitum kelongdam do. Paul Hebrew asor aphan lasonsi pulo. Jisu Christ amethang kacharklidet pensi sining kelut pu. Charklidetlo, laso aphisi alangli rengthulo, anke sining chedamthulo. Alangliphan kanghong phrong atum aphan nang-ingthumji. Chedamlo. Alangli vangthupo. Alangliphan kachonghong phrong atum aphan nang-ingthumpo pu. Lake ilitum kekroi alamlo, ning kachethe dam alamlo. Don atum, Hemphu ilitum aphan nang-ingthumji. Anke alangli along ilitum rengdun longverpo. Jo lapuson. Non birta keme alam along abangke lapuson ho. Luke, alangli pajirmi dam-o-e, Hemphu kosonsi ha sining kachedam ma pu alam abang, alangli pajirmi dam-o-e. Birta keme alam along abangke. Atheke hala ketoitang atum akam akitap along alangli toklo. Jo lason. Lasi non la birta keme alam along abangke Hemphu lapusonsi sangho atum aphan kipu pu alamsi ilitum aphan ekethan. Karjong kangthir aphan chonghongnon. Karjong kangthir nangtoipo, lasi chonghong phrongnon. Ketoitang atum lapusonsi ha Jerusalem mohet neli kipu asonsi chedamthulo, haladak Arnam cho-ardomlo, lapen karjong kangthir aphan chonghonglo. Jo lapusonsi ilitum aphan thihek pen ekethan. Non la kadokave alam pangrumpet pen ilitum eson sonni alam chethan damthu sinang. Ilitum ahemphu Jisu Christ, Arnam asopo, arni asopo, monit atum aphan hi-i daini lapen pap pun ajakong pen kapejokji aphansi sining pen dak pirthe kevang. Alangli thengparpan athak kithi pensi alangliphan kapeklem toi akam alangli klem petanglo. Lapusonsi thengparpan athak alangli thithe ako ta choktanglo pu pulo. Choktanglo pu pudet aphisi alangli achethe kachivung. Atheke po Arnam alangliphan kipi lapen ketoi akam alangli peplenglo, lasi choklo pulo. Laso aphi alangli ha sining chedamlo. Lapen la sining kachedam alam akam ke non pini arnisi ilitum kachematha dam. Don atum, Jisu sining chedamde ako asangho atum aphan eson akam klemvek tu pu kipu tekang do. Ketoi do. Pirthe adang damnon. Kithiptang ason an aphan birta keme thannon pu. Lapen Apo, lapen Aso, lapen Karjong Kangthir amen pen baptisma pinon pu ta pulo. Non hala sangho bangkre isi atum lapen akaprek atum ta Jisu sining kachedamthu ahut udun phrangphrang pu mo het ilitum chethanlo. Lasi pherangke atum alangliphan, alanglitum aphan amek peprangthu nangkoklo. Choklo, u phrangphrang rinon, mong thingthang rinon, keklem nangji akam cheklem damnon pu. Don atum, Arnam arat atum, pirthe adang damnon, birta keme pachethangnon pu ahukum, hala asangho atum aphan le Jisu kipu tekang chot ke kalilo. Ilitum pini arni alangliphan kekroi lapen kachiki atum ta keklem nangji akamlo. Birta keme ke ilitum than nangpo. Mong thingthang, u phrangphrang pu ke chokchelo. Jo lasonsi pini arni mondoli ilitum aphan nangkethan. Ante la birta keme kethan nangji ke ko-ansi arji kapiding nangpo. Ha Hemphu Jisu Christ sining chedamjui pen, lapen karjong kangthir nanghirdet penta, Hemphu alam kroisi birta keme thanbomlo, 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 pini arni anke aningkan mamata 2025 anlo. Ilitum sangsepin, mililepin pensi birta keme kapachethang akam klemlo. Ante choklo ma? Chokchelang. Ilitum klembom nangjilang. Klembom nangjilang. Atheke mondoli keklem nangji akam, son suri angbong aphrangsi akam ke birta keme kapachethang akam. Laso akam aphisi akaprek akam an kevang. Lasi ilitum klemlo tema, bonseta klemthubom nangjilang. Mo pirthe ruretik, sining ruretik an. Atheke Hemphu Jisu Christ sining pen vangthu thetik, ilitum aphan nangkangthumji aphan vangthu thetik an ilitum birta keme. Atheke Hemphu Jisu Christ amen pensi monit atum kejok longji pu alam thanbom, mumbom nangji. Don atum, ilitum thek-an pen, un-an pen, labangso akam keklemji aphan ilitum bor-i lonang, kirsan lonang. Jisu Christ aphan ronang.